Inggih Om Swastiastu. Inggih semeton Facebook maka sami ring sejebar jagat Bali. Ring rahinane sane mangkin titiang puniki jagi nguacen puisi Bali modern. Nyarangin parikramo PPKM darurat nguacen puisi saking rumah Pak soang-soang dan niki titiang wantah milu-milu tuwung niki mata tegar titiang jagi nguacen puisi Bali modern. Mungguing puisi sane jagi wacen titiang ring rahinane sane mangkin wenten si pitung puisi kan. Saneka pertama wenten puisi arak punya arak campur kopi sampun kenten tutur anak punya pun kenten gumi gawat miwah ngidang tuah ngejengit. Nika menakadi puisi sane jagi wacen titiang. Sake wonten sedurung titiang wacen puisi titiang nyinah nganggo newek titiang Eka Mulyarti Kayasa. Titiang matur suksema majeng ring semeton sinarang sami pemekas yane majeng ring Pak Putu Supartike sampun mapica galah ring sekian titiang jagi melajahan dewek. Genten sinami nya wenten sane bergabung gantos dumun ngawin ngantos jam 7 niki. Mangga wenten sane bergabung. Muali aturuni ngayang titiang rahinane sane mangkin titiang jagi ngewacen puisi sane memurda ska pertama arak ane kaping kalih nika memurda punya sane kaping 3 nika memurda tutur anak punya pun kenten sane kaping 4 nika puisi sane memurda arak campur kopi. Puisi sane kaping 5 jagi wacen titiang gumi gawat ampun kenten kaping 6 nyidayang tuah ngejengit sampun kenten puisi sane kaping 4 jagi wacen titiang inggih punika puisi sane memurda mulih. Mungguing puisi puniki wantah pekaryan titiang ewek anggiang tiang nyelimur titiang nyelimuran mainah ritat kala PPKM darurat iseng niki bahasanya nih darurat aler majang ring sane sampun bergabung durus klik ring kolom komentar suara titiang sampun jelas napi durung mangga dados titiang kawitin genten. Ini sedurung titiang kawitin mewali titiang jagi nyapo semeton-semeton titiang pemekasnya ring penyuluh bahasa Bali ring Kabupaten Badung pemekasnya ring Kecamatan Abian Semal. Sane sampun bergabung wau sarang kalih sarang 3 sane sampun bergabung sareng sane menonton durus coret-coret ring kolom komentar suara titiang napun jelas napi durung sane sampun bergabung durus
Ini sinambi nyantos galah 7 nih. Ini sampun bergabung lurus ketik ring kolom komentar dumun suara titiang jelas napi durung. Mangga dados titiang kawitin. Nggih, guru Komang, punapi guru suara tiang sampun jelas tapi durung mangga dados tiang kawitin. Semua majaring guru Komang sampun bergabung. Dayang ketik komentar gitu bos guru suara tiang sampun masuk jelas tapi durung mangga presida titiang kawitin. Pak Awid sane sampun bergabung ketik komentar di bos suara titiang sampun masuk napi durung. Guru sane sampun bergabung ketik komentar di bos sampun masuk napi durung suara titiang. Nggih. Duanen sampun jam 7 niki. Kawitin manten. Mungkin puisi saneka pertama puniki puisi sane memurde arak. Puisi puniki karipta oleh Titian Newek Duke Waraspati Kliwon Klau nika tanggal 18 Juni 2020. Ampun 1 tahun yang lalu niki puisi nyane tiang ripto Duke ngeyap ngetren produksi arak gitu.
Nggih kawitin titiang arak. Ipidan mengkeb-mengkeban cara bikul ngajak emeng, saling uber pada mangkep, lepetan ketangkep dibui. Ane jani subo legal buen misi merek sake wala isine tusing jeberak. Arak minuman khas Bali. Inem mas loki duang sloki ngai tangka panas awak anget. Petang sloki limang sloki 6. Dan bina cara wanara konyer kejengat kejengit kenyar kenyir paling. 6 sloki pitung sloki tendas meplincer iga-igane tepuk. Maplincer buka gangsing, makejang tepuk ngebadeng. Yenin kutus loki, ngantos dasar sloki, nyelepeteng. Ngesek-sek maguyang-uyak utah tusing enu bokah. Arak bisa ngai melah, arak bisa ngai benyah, arak bisa ngai emosi, ngawe berangti, arak bisa ngai mesiat memati-mati, arak kone ngilangan frustasi, arak kone ngai rasa percaya diri tinggi, ngilangan rasa tusing juari. Arak masih ngai anak merekak cekah, arak ngai bokah ngitik tangkah. Nyame katon sadru, merasa teken awak teguh. Arak ngai anak takut. Arak masih ngai anak uyut. Arak ngai takut buka pecut. Arak ngai salah tingkah. Arak sujatine tetadahan buta-butian. Arak ngai punya ngerana yang merebat ngajak somah. Arak. Jalan angkat slokine. Apang tusing kanti makah. Nggih, nika puisi saneka pertama. Mungguing puisi sane kaping kalih jagi wajan titiang inggih punika tutur anak punya. Sane kaping kalih niki tutur anak punya. Tutur anak punya puniki karipta dok Anggara Klion Tambir 19 Februari 2019 kendat. Puniki sampun 2 tahun. Tutur anak punya. Tutur anak punya. Ngendah bela. Uling di politik kanti tekan ketitik. Uling di mistik kanti tekan kecetik. Uling di raja kanti tekan ke wong cilik. Aduh. Tutur anak punya. Ya dia tentu sing mebayah apa buen kanti basang layah. Nek penting bokah. Tusing mikir pianak somah di jumah nang basang layah. Nggih, nika puisi sane kaping kalih tutur anak punya. Pun kenten sane mangkin
lanturan titiang puisi sane kaping 3 inggih punika puisi sane memurde punya. Punya. Bapak punya. Pak Wayan, Pak Made, Pak Nyoman, Pak Ketet punya. Punya. Ditongose mewah. Mekejang aja ke punya. Punya arak api, arak ijong, arak tunjung, arak metanol, barak mereka punya. Punya. Bapak subo punya. Wong cile ke jani masih aja ke memunya. Di sawah, di rumah, mekejang punya bedak laya. Honya mulisa. Punya. Punya uyak satu. Uyak orte. Punya uyak kene, uyak keto. Ngerana yang mekento. Punya. Icang masih milu punya. Ulung meguyang di natah uta-uta. Uyak ortani wayane ane subo punya. Benyah. Ngerana. Benyah nyak megladuran, ulian sing mebaya punya. Nggih. Nika puisi sane kaping 3. Sane mangkin lanturan titiang puisi sane kaping 4 inggih punika Gumi Suba Gawat. Gumi Suba Gawat. Gumi Suba Gawat dini ditu mesekat. Nyansan ketat buka celanane. Nyansan ketat. Nyansan liu anake mebale. Ngoyong Juma. Yen sing penting da pesumule. Wireh gumine jani suba kelileh uliak dale. Jalanin kone prokes. Jalanin. Apang tusing mati ngereres. Buka keleles keperes. Ne penting kengken ne penting. Ne penting dekanting sap megae ngalih pangupo jiwa. To ne penting dekanting sap megae ngalih pangupo jiwa. Apang tusing mati mekento ulian wareg ngama orte. Sawireh gumine suba darurat. Kengken. Sawireh gumine suba gawat darurat. Nggih. Nika puisi sane kaping 4.
Sane mangkin lanturan titiang puisi sane kaping 5. Sane memurda arak campur kopi. Puisine puniki karipta oleh tiang newek duk waraspatipun perang bakat tanggal 15 Juli niki. Puisi niki pinaka puisi darurat kan duane titiang boleh ngwaceng ring media sosial, video-video dan wenten sane nyeleneh arak campur kopi kan nggih sane mangkin wacen titiang puisi sane kaping 5 sane memurda arak campur kopi. Arak campur kopi. Kengken. Kadi rasa ngipi, injon nyerendeng lempuyangan uyang-uyangan, makejang tepuk mepelincar. Buka gangsing ngeser. Arak campur kopi. Ada aneh orang apang bayune kenceng tusing ngancang keto mase jaon ngajang jang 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 jang. Arak campur kopi. Bes bebeki, bes banggi. Jani arak campur kopi nanging tusing nyideyang kena nasi. Idopet wajah kengipi aja kemejanji. Janjine ane tusing pasti. Nah suhud muntung ngemig-mig. Apang tusing orang ngekemig. Jemak arake campur kopi. Apang tusing frustasi. Ingatang, jemak arake campur kopi. Apang tusing frustasi. Arak campur kopi. Ngerana yang halusinasi. Ngipi ketemu pepitu Widyadari. Jegektor seksi. Lantas misi mapi-mapi ngorto ajak Widi. Mula sakti. Sakti kopi campur arak api. Sakti. Nggih, nika puisi sane kaping 5. Sane mangkin puisi sane kaping 6. Puisi sane kaping 6 niki memurda nyideyang tuah ngejengit kenen. Puisine puniki karyanin titiang duk Buddha wage menail 7 Juni. Nah, hidupe jani nyansan sulit dini dituya kopit. Ekonomi nyansan gerit tusing nyidang andalan ajiban ngerit. Apa buin geginane tuah pengarit. Cara jani nyidang tuah ngejengit. Hidup jani nyansan sulit. Dini dituyak kopet. Ekonomi nyansan sulit. Tusing nyidayangan nalan ajiban ngerit. Apa buen geginane tuah pengerit. Cara jani neng nyidayang tuah ngejengit. Hidup jani nyansan suka alian-aliane nyansan kewah.
pesu pelih, Jumah masih pelih. Nanging tusing adaan, tusing dadi sedih, mirip ne alikan gumi. Ada pesan yang kanti frustasi, ingatan setateng ras titi, iraga anu ngelahwidi, selegan nyakup panglima mabakti, nunas ice nunas pemargi, dumugi jagat muali tepti, kopit siang olah segelis magedi matilar uling gumine. Hidup janin nyansan sulit dini dituya kopit, ekonomi nyansan gerit tusing ngidang andalan ajiban ngerit, apa buin geginane tua pangerit, cara jani nyidang tua ngajengi. Nggih, nika puisi sane kaping 6 sane memurda ngidang tuah ngejengit. Sane mangkin puisi sane piniuntat sane kap terakhir niki. Puisi sane memurda mulih. Puisi sane memurda mulih puniki karipta oleh titian ewek duk somo paing menae 5 Juli 2021. Mulih ane lekad uling api, mulih ne sinah kapi. Ane lekad uling die, mulih ne masih kaya. Ane lekad uling di tanah, mulih ne sinah ke tanah. Ane lekad uling bayu, mulih ne masih sangkaning bayu. Ane lekad maring tejo, mulih ne ngedot pemargin Sangyang Surya Chandra. Yenin subo lekad, yenin subo lekad, sinah lakar mulih, mulih ngantiang galah, mulih ngantiang selah, mulih maring Sangyang Tita, mulih maring Sangyang Embang, mulih maring Sunya nyujur Sunya Loka. Nggih, nika sampun puisi terakhir saking titiang. Wantah asapunika presida titiang wacan puisi rahindane mangkin. Yen menawi wonten kirang langkung wonten manut ring ngarsa, titiang banget ngelungsur gung rena pangampura, duaning sangkaning ketambatan titiang sakewanten pangkah milu-milu mapiririh enten. Titiang ngelungsur gung rena pangampura, menawi sane sampun bergabung nyarengin titiang ritar kalang wacan puisi, titiang matur suksema sampun nyarengin. Mbok Sri Agung miwasane tiosan, Dewa Ayu Sri miwasane tiosan, suksema sampun nyarengin titiang wacan puisi ring rahindane sane mangkin. Maka wasanane natur titiang puputan titiang antuk Parama Santi. Om Santi.